May sa kakabsat nga nagasat kay naragsak nga oras iti inted ni Apo Diyos kada tayo. Inururay tayo dito. Actually, inururay ko dito kakabsat. Tapno, agkakadwa tayo manen, iti tiyempo, iti panag-worship tayo akas may nga family. Ket gaputa siya kakabsat iti facilitator, teacher, kada ito'y nga Sabbath school class tayo, dakkel kakabsat. Ket umadadupay, dakkel agsipod ta, adda kayo, nga regular nga kadwami. Umadadupay agsipod ta, adda kada kayo, digiti ag-share kadagiti gagayem yung. Actually, adda digiti churches kakabsat. Nga ipakaamuda kanya nga intun no tiyempo iti Sabbath school lesson review da. Daytoy nanumo nga panagiinadal tayo isumuten iti usarenda. Ket maawatan dayta agsipud ta saan met amin kakabsat nga churches tayo ket adda digiti makabael nga isuday iti mangisuro iti lesson tayo. Adda tayon kakabsat iti lesson number 4. Kada ito'y nga quarterly tayo maipanggap iti libro iti Psalms. Ket ni Apo Diyos nakaimimbag. And I marvel at the way the author ti Sabbath school tayo kabsat, ket inurnos na iti leksyon tayo, manipod ti lesson number 1, ingana itat ta lesson number 4, agtultuloy kakabsat, ingana iti maudi nga lesson kada iti nga quarter. Makita yun to kabsat. Nga dayto nga author, i-present na iti lesson tayo, nga arig na may sa kakabsat nga pintor, stroke by stroke, until dayjay kunata yun obra maestra, dayjay panagtalek tayo kini Apo Diyos, ket isu kakabsat iti napadakkel. Gapu iti panagadal tayo, iti libro iti Salmo. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos, agyaman kami launay. Tasika iti Yahweh, nga daydayawin mi, sika iti sentro iti libro iti Salmo, sika iti sentro iti interamenti nga Biblia. Ket agyaman kami Ama, tadaday to'y nga oras nga ingkampan nagkakadwa, adalal mi iti leksyon, ket si kakadi babaen iti Santo nga Espiritu, iti makiada kada kami, mangidalan kada kami, mangited kada kami iti sirib ken pannakaammo. Tapno dayto nga leksyon o Diyos, itag-ay na kami, iyasideg na kami, itatrunom, nga napnuan ti ayat ken parabor. Ket umay kami nga napnuan iti panagtalek ken panagpamati. Agyaman kami, itinagan na po may Jesus. Amen. Lesson number 4 kabsat, iti paulo na. The Lord hears and delivers. Ti Apo dumngeg ken mangispal. Iti paset nga mayulo tayo ket masarakan, ijay Psalm 34 verse 17. Naisurat ket basaen tayo. The righteous cry out, and the Lord hears and deliver them out of all their troubles. Akas dayjay inbagak itatay kakabsat. Dayjay author iti quarterly tayo ket pinili na iti i-present tayo nga leksyon
Akas may sa kakabsat nga master artists. Ket every stroke nga ikabil na eject canvas, isu iti buy-buyaan tayo. Ingga na nga mabukal kakabsat, dayjay total picture nga iti sentro ket adayjay ni Apo Diyos, ni Yahweh. Ket gaputa datay iti lesson number 4, kitain tayo kakabsat, digayjay na udi the past lessons. In lesson number 1, it was a general introduction. Noan niya digiti masapul nga maamuan tayo, maipanggap kaday to'y libro iti Salmo. Lesson number 2, gapu tammo tayon dayjay nga background. Ti title ti lesson number 2, teach us to pray. Lesson number 3, insuro na kada tayo kabsat, dayjay apagkararagan tayo, whom shall we pray? Ket nabukel nga dayjay pagkararagan tayo ket naayaban iti Lord. Isuna ni Yahweh. Nga ijay Biblia, inaisurat iti Hebreo kakabsat, iti panagraemda, panagrespeto da, gani Apo Diyos. Ingkabil da iti 4 consonant letters. Y, H, W, H. Yahweh. Daytoy nga Yahweh, naadal tayo iti lesson number 3, isu iti nang parswa kada tayo, isu iti ari tayo, isu iti ukum tayo, ket isu na iti Diyos, nga tungpalen na iti karina kada tayo. Ket nagbalin kakabsat nga natalged dayjay nga panagayat tayo. Our response has been secured tapay. In yarig na tayo, we are likened. Iti libro iti Salmo, nga datayo dagiti karnero nga ay-aywanan ni Jehovah nga pastor tayo. Kadaytoy nga leksyon tayo kakabsat, the Lord hears and delivers. At da iti duwalaeng nga panangyibingay ko kadaytoy nga leksyon. Umuna, apay nga agkararag tayo. The righteous cry out. Si kadayjay kakabsat. Apay nga agkararagak. The righteous cry out. Mikadwa nga paset. Anya iti aramiden ni Yahweh akasungbat kadaytoy nga panagkararag tayo. Kenkwana. Di paset amayulong. And the Lord hears and delivers them out in all their trouble. Apantay ito mo nga paset. Apay nga agkararag tayo. I always like to answer that word why. No, agisuro ka kakabsat, I was a teacher. Mabilin mo nga how, what, when, and why. Kunana ni Og Mandino, one of my favorite authors, if you know the answer of the question how, you can find a work. But if you know the answer of the question why, you will be leading in the work. In Bagana, in his book, The Greatest Salesman of the World,
Apay? Why? Kadigiti nakadado kakabsat nga kapitulo iti libro iti Salmo. Pinili kakabsat nga in present iti author iti Psalm 121. Ito'y nga salmo kakabsat, inintroduce na no apay nga agkararag tayo kini Jehova, ni Yahweh. Basahin tayo iti verses 1 and 2, dahi rason no apay nga agkararag tayo. I will lift up my eyes to the hills, from whence comes my help. My help comes from the Lord, who made the heaven and the earth. Titulong nga agpaay kanyak, aggapu kini Jehova, nga isuna iti nang parswa, dagiti lang langit ken ti daga. With that firm foundation in Psalm 121, in bagana kakabsat, dagiti rason no apay nga agkararag tayo, we cry out to Jehovah Yahweh. Umuna nga rason, Yahweh will make sure that you reach Zion. Zion, ijay Psalm 21, is the destination of the righteous. Dayjay ti papanam, dayjay ti papanak. Kadagit Israelitas, Zion kita. Kada tayo met kakabsat, iti Zion tayo, iso dayjay baro alangit, baro nga Jerusalem. Ket iti umuna nga rason no apay nga agkararag ka. Kunana, gapu tani Yahweh siguradun na nga makadanon ka dijay. Verse 3 na isurat ket basaen tayo. He will not allow your foot to be moved. Ni Yahweh kakabsat nga isu iti pastor tayo, the good shepherd. Isu na iti mangyun una, dayjay apanag na tayo. He leads the way. Kunana ni Apo Jesus, I am the good shepherd. My sheep follow after me. Ket gapu kakabsat, tani Apo Diyos iti mangyun una. Ket datayo iti sumursurot. Dayjay panagayat ni Apo Diyos akas di pastor. No adda ti makita na nga digiti ubing a karnero, wenno digiti agkakapsot a masakit nga karnero. Di aramiden daytoy nga pastor, ubaen na kakabsat, bagkaten na, taapay, siguradun na nga awan kadigijay nga ayaten na mabati kadayjay nga panagnada nga agawid ije fold. Datayo met adamit je papanantayo. Ket no bilang met adda kadigijay nga karnero gapu iti panagnada. Ket mapukaw intunno makadanon daytoy a pastor. I like the parable of the one lost sheep. Amo tayo nga dayti nga gasot a karnero dayjay nga pastor. Idin a nakadanon dan ijay kural. They reached the fold. Tinaramid daytoy nga pastor. Nagbilang. Mano na bilang na? Adda iti maysa nga kurang. That night there were 99. Siguraduen ni Yahweh nga awan iti mapukaw.
nagsubli dayto nga pastor. Ijay kasipngetan. Ingana nga nabirukan na dayjay anayaw awan a karnero na. May kadwa nga rason kakabsat. Ni Yahweh nga isu iti naimbag a pastor tayo. Ket aywanan na tayo. Bantayan na tayo. The word key there is watch over you. In verses 3 to 5, in Psalm 121, na isurat kat basahin tayo kapsat, He who keeps you will not slumber. Behold, he who keeps Israel shall neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper. Iti inkabil ni Ari David, he is ni Apo Diyos, isu iti watchman. Mga ewan, kabil tayo nga security guard. Ti aramidin da ito nga security guard. Nga isuna ni Yahweh. He will not slumber. Haan agreed. Haan amaturog. Malagip ko kakabsat iti adda kami iti kolehiyo. I was a working student from high school gana nagturpo sa kakabsat. Actually, 6 years nga nagyanak iti kolehiyo. I graduated 1968. Iti high school, iti Northern Luzon Academy. I graduated iti college, iti 1976. Gapna 8 years. 2 years nga napanak kakabsat iti Bacolod. 6 years, Mountain View College and PUC. Gapo iti rigat, ngam gapo mo iti determinasyon. Ni Apo Diyos, tinulungan na nga naggraduar. Iti maudi nga paset iti college life ko. Inaramid na kakabsat nga student supervisor iti security. Iti quarters ko, iti paggiganak, basit a kwarto, iti main gate, iti PUC. Itatanket Eternal Gardens kakabsat. Tirabii, adda digiti na-assign nga blue guard, digiti security, adamit digiti estudyante. Siyak iti mga ramid iti schedule. Siyak iti mangikabil iti post nga papananda. No dadumapan ko sa pulen dito, itag-supervise ak, makita kakabsat, iti banugda. Adda di may salakay ng security. Idi makadano na kakabsat iti old administration. Adda iti bench iti tinga. Ni adda iti nakaingato nga boots. Leather boots. Idi pangkukinita iti security guard. Basya nakakapsat. Naglawa dahil siya nga campus nga pasyarin da, gwardyaan da. And he was asleep. Ado di kiti estudyante ba nga mairidip da. I understood them. I talked to them. Ngim tipintas na kakapsat. Ni Arid lagi gave us the assurance nga ni Yahweh nga isu iting mangbambantay kanya tayo, iti panagna tayo. Will never slumber, will never sleep. Kikitain na ka. Kikitain na. Iti mikatlong rason kakabsat. Ni Jehovah Yahweh,
ket itid na iti amin nga comfort kadayjay nga panpanag natayo. Iti Psalm 121 verses 5 and 6. Ipalagip na kakabsat, iti ayat ni Apo Diyos, iti nasyon ti Israel, on their journey from Egypt to the promised land nga iti Canaan. Basain tayo kakabsat. The Lord is on your side, at your right hand. The sun shall not strike you by day, nor the moon by night. Anya iti literal nga panakikadwa ni Apo Diyos iti Israel for 40 years. Ijilit ang, it was the pillar of cloud. Dayjay kakabsat nga munmun iti ulap. Nagbalin nga nangited kadakwada iti linong. At dato'y dayjay sorting napudot ng init at dayjay deserto. At dato'y napuskol nga ulap. At dato'y baba digijay nga anak na. They walk in comfort. Nga ibaga kakabsat iti Biblia, nga in their journey for 40 years, saan anadadael dagiti paluka that their shoes was not destroyed. They met a pillar of cloud by day, agbalin nga protection da, a light by night. Mika, pat arason kakabsat, Yahweh will be there to welcome you no nakadanon kan iti destination mo. Basahin tayo kabsat iti verses 7 and 8 iti Psalm 123. The Lord shall preserve you from all evil. He shall preserve your soul. The Lord shall preserve you going out and going in from this time forth and even forevermore. Intun no irugim a makipagna ken ni Yahweh nga iturong na ka iti destination mo. Where is our destination? Ito'y Psalm 121. It is Zion. Zion is the holy mountain of God, where His throne is. Kanya tayo may iti papanan tayo. Ijay na ilangitan a Kanaan. Kitain nyo di panagayat ni Apo Diyos manen kakabsat. Umuna, ni Yahweh siguradwin na nga makadanon ka ijay Sion. Mikadwa, ni Yahweh ket aywanan na ka saan nga agridep, saan ang maturog. Mikatlo, ni Yahweh itid na iti comfort kadayjay nga panagpagnam akadwam isunan. Ket iti may kapat, ni Yahweh addanto di jay nga mang-welcome ken ka. Intun numatanon tayo di destination tayo kakabsan. My God, your God, ni Yahweh addanto di jay ket kunan, welcome, you faithful Son, kukwam daytoy apagarian. Kitain nyo kakabsat, the happiest ti kararagsakan to iti langit, isunto ti Diyos Ama. Tapay, sika ay ayatin na ka.
Mikadwa nga paset. Anya iti aramiden ni Yahweh akasungbat kadigitoy akarkararag tayo. Subyan tayo yung memory verse. The righteous cry out, and the Lord heals and delivers. Dua kakabsat iti aramiden ni Yahweh. Denggen na, ket salakniban na, intunno dagiti sa santos, ket iyeb kasda digijay nga karkararagda kenkwana. Ito'y pagleksyonan tayo. In kabil di author, it is Psalm 91. Kitain tayo kakabsat, iti introduction na, verses 1 and 2. He who dwells in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. I will say to the Lord, He is my refuge and my fortress, my God, in Him I trust. My God, in Him I trust. Isuna iti Diyos ko, isuna iti salaknib ko, isuna iti pagkamaga, isu nga agtalekak kini Yahweh. Ni Yahweh, siguradun na nga natalgad ka. Yahweh will keep you safe. Iti verses 3 and 4, kunana iti psalmist, surely He will deliver you from the snare of the fowler and the perilous pestilence. He will cover you with His feathers, and under His wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and your buckler. Anyan apanangiladawan na kapsa. Ni Yahweh siguradwen na, nga digijay nga patibong nga ikabil kakapsat, the trap, the snare, nga ikabil ti kabusor, ket saan da ka nga dangran. Ni Yahweh ket anang ipalubos kakapsat, nga lumasat ka kadayjay nga ayan iti kunatay panagpipisti. I still remember during the pandemic, adutikap kapadasan tayo kapsa. Uray digit anak ni Apo Diyos, they were not spared. Nagadudigit iti trabahador, they died because of COVID-19. Ngamidya church mi dito karinyo kapsat, we declared nga babayin itinagan ni Yahweh, ninagan ni Yahweh, awan iti membro nga matay gapu iti COVID. And we pass through as a church. Awan kakapsat. Tigiti asidag nga nakadato. Daday siya may isang elder in Panday, iya provincial hospital iya Tarlac. Manipod iya balayda, nakapuruntong, inyawid na nakapuruntong. Ngem saandan nga naglamayan, taapay manipod iya hospital, inkabil da iti sealed nga lungon, diretso ijay, Camposanto, and they buried him iti Rabi. Kuna nangabsat, ket sa lukub-kuban na kanto, He will cover you, and under His feathers, under His wings, you will find refuge. At da itinabasak nga napintas nga ilustrasyon kakapsa. There was a forest fire. Kita mo yun ijay forest, aglalo no time of summer. No, dalang iti mangibulang kakapsat, iti rongrong, da kung matagtabtaba ko niya. Kada ijay nga rongrong, ada apoy na.
Into na nagtinag ijay dry nga roroot. Umay mo ijay angin, pulpuloy-puyo na nga arig na puy-puyotan. Then it sparks. Umay tidakkel nga po. Uri no niya taramiden dagiti forest rangers, they cannot control it. Amin nga dalanen dayjay nga apoy. Ket mapuran. Idin nga nalpasen ti panpoor. Apanda ka kinita kakabsat, the damage. One caught their attention. At da iti makita da, nga may isang arig na nga basit abunton. Pagamol lang nga adda digiti babasit apiek, chicks, nga rumwar. Idi as ganda kabsat, here was a mother hen. Inurnong na digitay nga piek na under her wings, under her bodies. Isuna ket napuuran, isuna ket natay, ngem nagbiag, digitay nga anak na. Her feathers and her body was the refuge of the chicks. Idi ba basaak dahitoy kakabsat. Maiturong kanya, dahi panagayat ni Apo Diyos, kastala unay ti panagayat, iti Diyos iti lubong, tainted na iti anak na nga bugbugtong. Siya amay sa ama nagbasol, iti supapak iti basol ko ket ni patay. Ngem gapu iti ayat na kanya, gapu ti ayat na kanya. Daytoy nga anak ti Diyos. Natay. Nagbalin asuno tayo. Tapno dayjay ipapatay na. Binayadan na. He paid the demand of the law. Nga da iti matay, gapu iti basol. Malagip tayo manen kakabsat. Nga idi, nga sakbay, nga pumanaw ti Israel, ijay panakadipan da di Egypto. Ni Apo Diyos kunanak ni Moses. Nga iti tunggal pamilya. Mang partida, iti maysa nga karnerong. Tayaan da dayjay dara. Ket dayjay nga dara ikabil da di bautek iti arwangan da. Taapay, that night, the angel of death ket sumrek iti Egypto. Intun no makita na dayjay nga dara iti bautek ti arwangan dagiti Israel. That angel of death will pass ket mapan kadagiti babbalay nga awan iti dara. Isu nga nakadadu digiti agsangit. Dagiti amamin nga Egyptios, manipod ti ari nga nakadigiti kababaan. They were crying that night. Their firstborn died. Ni Apo Diyos siguradwan na nga aywanan na ka. He will keep you safe. Mikadwa kakabsat. Nga isuro iti leksyon tayo nga aramiden ni Apo Diyos no agkararag tayo. Yahweh will keep watch over you. No iji Psalm 121, ibagana nga saan maturog daytoy nga Yahweh. Iti verses 5 and 6, iti Psalm 91 kakabsat. Basain tayo. You shall not be afraid of the terror by night, nor the arrow that flies by day, nor the pestilence that walks in darkness, nor of the destruction that lays waste at noonday. No kita ang taglawlaw mo,
inpakita ti Psalmist. Everything is terrible. Daytoy ko makakapsat, iti ma-imprint, iti isip ken panunot tayo. Nga ni Apo Diyos protektaran na tayo. Itata ken iti masakbayan. Taapay, worst time is coming. But with God as our protector, we are safe. Idi imay kakabsat dayjay dilobyo. We call it the strong typhoon nga itso iti Yolanda. Aday iti may sa kakabsat nga nabasak nga ilustrasyon. Iti paset iti may sa nga turod on a hill, may sa nga kapilya, the Seventh Adventist Church was built. Idi imay kakabsat dayjay nga super typhoon nga Yolanda. Amin nga madalapos na. Dadakkel nga babalay, mansions, they were destroyed. And after the storm, nakita da nga dayjay kapilya a church, Seventh Adventist Church on a hill, timba there. Saan nga nadadael? Dagiti tattao dijay kunada, anyan iti panang protekta ti Diyos kadayjay nga balay na. Mikatlo nga aramiden ni Apo Diyos kakabsat. Verses 7 and 8, Yahweh will be the Emmanuel, God with you. Basahin tayo, verses 7 and 8. 1,000 may fall at your side, and 10,000 at your right hand, but it shall not come near you. Only your eyes shall look and see the reward of the wicked. Kasapulan tayo ka di kakapsat iti evidence. Lately, di kita ada iti news release iti North Philippine Union Conference. Ada iti vehicular accident. Iti nakalugan iti van iti North Philippine Union Conference ket the driver, ti presidente tayo ni Pastor Jerry Jacobe, ken dua nga kadwada, there were 4. Nagapuda kakabsat iti Pasay, ket mapanday iti Mindoro. For the first constituency of the Baro, the newest mission, ito NPUC territory, Mindoro Island Mission. Biyahe dati Rabi on one instance on the road. Maybe because of the unfamiliarity. Makita ni Pastor Jacobe nga daytoy driver ket kasapulan na nga marilibuan. Pastor Jacobe is a good driver. And then, he took over. Inala na siya na nag-drive. Again, because maybe of the unfamiliarity of the road. Nakadanon na kakabsat, it is sharp curve. Iti term nga imbaga kanyak ni Pastor Relino Orbe, Sabbath School, director tayo iti Union, nabulaga, nabigla. Iti sharp curve kabsat, imay aksidente, dahil diyang lugan nag-turn. And then, lay flat. Amin dakit na dangran. The worst was the J driver nga abay ni Pastor Jacobe. Imay dagiti pulis. Ket kunana ni Pastor Orbe kanya, kunakano the J nga investigator, ti Diyos yu, ket adda kada kayo, your God must be with you.
Dito po, kuna na ijay nga lugar nga na-aksidente. Nakadadun iti mag-aksidente. Nakadadun dagiti natay. Idi kitain da di damage da jay nga vehicle ito unyon. Ngem awan iti natay. Kunana da jay nga police officer. Your God must be with you. Anya iti kunana, di Salmo. 1,000 may fall, 10,000 more on your side. Ngem no ni Yahweh, tasungbatan na dagiti karkararag tayo. Han ngay palubos nga sika madangran. Idi manggag ko da ito yung kakabsat. Iti ko na, excuse me, ni Apo Diyos, ti madaydayaw. Itata, look at your life. Personally, as we are studying, can you put a deep meditation, look at your life? At da kakabsat digitay special nga instances nga nariknam nga dayjay nga nagan ni Apo Diyos, Emmanuel, ket isu na kiadaken ka. I'll share you one experience. Ada kami ni Mrs. Rafanan nga agawid pang kami kabsat iti western area kunami idi itatan baro nga mission na Northeast Luzon Mission. Sumipngetan kakabsat idi umuli kami siyak drive from Santa Fe idi makadanong kami ni EJ Dalton. Idi patasik nga on the headlight. Lo and behold, awan. Dahil lang ang park light. Ket adapay kakabsat iti about 40 kilometers. Manipod iti Dalton Pass, ingana iti San Jose. Ket sigsag dayta nakadaduti mak-aksidente. Ita Karanglan Road. Iti inaramid ko nga desisyon, bimabaha kami kakabsat, manipod ije Dalton, some few kilometers, at dagamin da ije tunnel, at da ije right, dagiti paglalakwan iti na natin. Kunak, we are safe here, kunak ni Sylvia, my wife. In park ko igid, kinatungtong ko dahil jay stall owner, may isang lalaki ko, nakabsat ko na. At dati problema dahil tulugan mi. Awan iti silaw na. Di la mabalin, ngagparkak dito yun. Unsar ko na. Rabi imit, aginanakay kit di. Sakbay kakabsat nga, maalak iti turog. Pagamulang kat adda iti barong SUV nga nagpark iti vegetable stores. Kikita in kabil na di hazard, blink-blink di likod. Samit nga pumanaw. Kunak, is he telling me something? Kunak. Kunak, apo da ito'y kadi iti sumba mo. Kunak. Idi kakabsat nga i-on ko dayjay silaw. Nga silaw na dayjay foglight lang. Kaya nagsignal ako nga mapan dayjay kalsada. Sinurot ko dayjay puraw nga SUV. No anyay iti speed ko, isu ti speed dayjay puraw nga SUV di sammanan. Ibagak kada kayo kakabsat, I had been driving that road so many times. That was the longest drive I had. Ngam nakataltalgad, tanagranyag dayjay silaw, dayjay puraw nga lugan iti sangwanan mi. Ingana nga nakadanon kami kakabsat, iti San Jose. On the right is the Shell station. I gave a flashing sign
Ket inbagak nga panajay. It was already almost midnight. Ket sa bay kakabsat, nga pimanaw dayjay nga SUV. Nagbusina, he honked his horn 3 times and then sped out into the darkness. Naginana kami dyan ni Mrs. Rabanan. Ngano itata kakabsat. Amok ni Jehovah Emmanuel was real. Kasjay kuma, dagiti kapadasan tayo kapsat. Ngano adday iti mabasa tayo. God is real. Dati kunana, iti salmo nga basahin tayo. Yahweh will be your Emmanuel. He will be with you. Iti mauding aramiden kakabsat ni Yahweh. Kunana, iti Salmo 91 verses 9 and 10. Yahweh will reside with you in your home. Basahin tayo kakabsat. Because you have made the Lord, who is my refuge, even the Most High, your habitation. No evil shall befall you, nor any plague come near your dwelling. Habitation. Dwelling. No ni Yahweh iti pagyanam. Dayjay met nga balay mo. Aywanan dayjay apagyanam nga isuna ni Apo Diyos. Nor plague. Awan iti saplit. Awan iti sakit. Awan iti rigan. Nga umasideg iti pagtaingam. Daytoy iti kapipintasan asungbat. Anya dadalin tayo. God heals and delivers. Daytoy iti kapipintasan asungbat kakabsat. Nga aramiden ni Apo Diyos kadatayo. Nga intun no iyasog tayo. Dagiti karkararag tayo ken kuana. Taapay, we have already a close relationship with Him. Inaldaw-aldaw, every day, isu iti may ngaywan kada tayo. Ingana nga we finally reach our heavenly home. Anya inadal tayo kapsan. Ni Yahweh, denggen na ken salaniban na tayo manipod kadagiti kabusor tayo. Ni Yahweh ket tarigagay na nga idanon na ka iti destinasyon mo. Nga isu iti pagarian na. Ket ni Yahweh makiaddaken ka every step of the way. And if we fall, ni Yahweh itag-ay na ka. Ta isuna iti guide ken guard tayo. Saan nga agridep, saan amaturo. Ket ni Yahweh is our deliverer. Manipod kadagiti anyaman nga problema tayo. Ni Yahweh urayen na ka kabsat. Nga makitungtung ken kuana babaen iti karkararag mo. Subyak de paset a mayulo. The righteous cry out. Si kakabsat. Siyak. Cry out. Kararag ibagam. Ama Yahweh. Ket intun no may baga tayo. Digitay nga parparikot tayo. We have different situations. We have different experiences. We have different problems. We cry it out to the Lord. Ket inpasigurado iti lesson tayo. Ngani Apo Diyos dumngeg ken ispalen na tayo. In closing,
I would like to share to you the quotation from Ellen White, iti Patriarchs and Prophets, page 203. The greatest victories of the Church of Christ or to the individual Christians are not those that are gained by talent or education, by wealth or favor of men. Anya kano? Dagijay nga panagbalbalegi. Saan nga maala kakabsat? Gapu itilaing mo, gapu itibanang mo, gapu itanyaman nga status nga you have gained. Ngem iti kunana, they are those victories that are gained in the audience chamber with God when earnest, agonizing faith holds upon the mighty arm of power. When the righteous cry, intun dagiti nalintag ket iyasog da, dagiti unoy da karkararag da, ken ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos dumngay, ket sungbatan na ka. I love my God. Agkararag tayo kakabsan. Anyan ama nga nagsaya at iti leksyon nga inted mo kada kami. Agtalet kami ken ka. Tasi ka iti naimbag a pastor mi. Saan na kami nga baybayan? No dikit di, o Diyos iti naldaw-aldaw apan nakipagpagnamiken ka. Idalan na kami. Kibinin na kami, iganam o Diyos dagitim imami. Tapno makadanon kami, idtapagtaengan langit nga dagang inted mong agpaikada kami. Kitain mi ama dayta nga parabor panakabalin ken ayat mo. Bendisyon na mo Diyos dagiti kakabsat nga kadwami nga nagadal. Daytoy ko mga leksyon ket asideg kadagiti puspuso ken kapkapadasan da. Agyaman kami itinagan na po may Jesus dinawat mi digitoy. Amen ken amen. Ayaten na kayo ni Apo Diyos, kapsat ko. Ayaten na kayo man. Ingga na numay ngalawas manen. Agtultuloy the progress of our lesson is so beautiful. Ay aywanan na ka ni Apo Diyos. Imbang rabiim. Please share and thank you.